sai ba liur ne'e, sira hanesan patriota. Portantu, ba buka para atu bele aumenta income ida. Ne'ebé ita ba buka osan iha ne'ebá ne'e, ba buka la'ós osan. Normalmente timoroan kuandu iha liur ne'e, iha unidade maka'as. Unidade ne'e forte la halimar, desde ita desde tempu rezisténsia kedas. Kuandu ita hamutuk eskola iha Indonézia ne'e, ami unidade ne'e forte la halimar. Ne'ebé ha'u hanoin, liuliu ba juventude sira ne'ebé mak ba iha liur ona, konsentra ba buka, halo servisu, bele suporta nia família ne'ebé mak moris iha ne'e, bele suporta nia alin sira para bele aumenta di'ak tan sira-nia estudus. Portantu ha'u hanoin, evita problema. Ne'ebé hanesan karik maluk joven sira ne'ebé mak artes marsiais, artes marsiais ne'e buat ne'e bolu tiha arte marsiál. Maibé labele uza arte marsiál para depois halo problema ba malu. Importante liu maka sira ne'ebé ba liur ne'e unidade. Tanba parte seluk mós governu tenke oinsá halo buka atividades oioin iha ne'e para depois atrai mós juventude balu servisu ne'e para atu labele sai ba liur. Porque se lae to'o tempu ida Timor-Leste joven mamuk tan ba liur. Portantu ha'u hanoin, liuliu maka sira ne'ebé mak ba liur tenke unidade didi'ak, servisu para atu bele suporta família ne'ebé mak agora daudaun iha ne'e moris seidauk bele sustenta nia família rasik. Portantu ha'u hanoin ida-ne'e.